noro bai kok thai thani salen bagai mafika taisa ang engai sini tirpura engai tamu solai tong tabung mutai phung hinai tabung mutai phung hinai solai tonga mutai hinai ta baralai tonga engai sini tirpura sakai suru mutai manphung engai sukango thangka debguru rok hinai thangka engai onek thangka kaisu kusu mutai mano hinai khili saka rogon nokol mano khili saka ro nokol thu hinai rok baralongai thangka mutai mano hinai masa muso business khai tongo mutai ni namoi mutani mungoi masa muso business khai tongo sakango thangka kebo kebo ne ba 50,000 ke kono 30,000 ke kono 60,000 ma hake debguru no najogai rang thangka onek borong ni thangka ma hake engai chung tabo amno bisas khaijan da bisas khaijanai tabo to sini borok onek sika din sijaka nungsaka sini borok engai tabo tai kaisa phaika ha bisini mutai gonesh poksai phaibung ha bisini mutai gonesh poksai phaiyo hinai taisa baralong baikha ha bisini poksai phaiyo hinai chung obono bisas khaijan da ta bisas khajine nai tabok dom bo ha bisini mutai bok poksai phaika gonesh poksai phaika engai tabok taisa kuri khapung taisa kumai thangka pung tabok gonese engai obo chung tabok bisas khaijan da bisas khaijan norok naidi mutai se poksai phaija gone singe tabok taisa se kuri khapung kumai thangka pung engai chung obono tamo wan suksinai keba malik da huiton kha keba ba o gona se da kumai thangka taisa da phaihono chung obono tamo hine sasinai norok bai bisas dekhai bisas khaya sari je nai tongnai ro tamo hine sasinai chung tabo khai kumai se thangka pung hinong kai senti parsara hinkai deli no mutai manphung ka thaje thalang dia deli mutai mano hine baralongai tongo ang borongno saya samania do ang borongno saya samania kuno mutai rokna ang saya mania mane ma samani si do mane ang ma samani se bukha tongmaya ma samani se mane borongna ang saya mania kebuna ang saya hin saya engai tabuk to mutai hinoi tabuk to mutai ro kuno dina chungbai nung jaiga do engai bo to mutai hinai se phaikyang ke taisa kumai thangka hinai se ong khangkai a mukti se poksai phaija bo mukti se poksai phaijang mukti to tongna nang bele a mukti le tongna nang bele taisa kumai se thangpung ke ba bo tamo bisas khajana kok dam kha bisas khajana kok dam kha baksa boso business khaimani okong se maso dang baksa boso bor business khaitong matani mungoi matai no se matai mungoi se business khaitong engke abo tamo sasinai su mane okok tabung business khaijana kok da ta business khaijana kok norok je nai tongnai rok taku bukurok norok comment khaisadi mane okok bisas khajan da tam bisas khajan ko obo taisa da phayono ane kok samani chara tongkha ana nakadi engkai jotona hambai ane video ro paikha norok choya sang nai tongmani bagai jotona hambai marawa paikha no oro no